마부 싸우려고 요락박이 마이로 마마이로 kapalisibo. Ako'y tachawse, nahaway day hong na, kimta kalagtaban ni imungi. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ Nati, mabu mau halak bilu krabi do natrabadi do piyam talay trabraiba. Ha, mamit tangera makhong tekera mana panggera. Lay sabi oira mo. Isa na pamjabani khalaga ay chaw na luhongge ba. Thoy ba, ini yam piende da. ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ Hey, thoy ba, nang na thokpa ne. Phone dara kaino hai ko. Ine ne, magi thabak se karimta tawraroi ai ne mabu ne isani ne sude karimta khalaroi. Mama ingondagi mau halak biduni hena lumna khallaba natro. Ha. Ma ne yum side ne ma pusigi changpa yaro hayo. Aina hari hayo. ꯏꯅꯦ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯔꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯅꯤ Eh. Sauraga na niya, mo'y natokpo hatkera, tupkera, taurasan. Ini karimta khalaroi. Ay kaim khalaroi ko ay harisini. ꯏꯅꯦ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯂꯥꯞꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯖꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯍꯨꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤꯍꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯤꯡꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯒꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ 오 이마복 너네 미도 나랑 다 나온다 젠 아이 샤부 따자디 호이다 누가 싸니까 이노 일단 짱을 놓아야 돼 아니 텐난 깔래 능 가리 레브레네 pungai ang lega mimi hoy jamda lo mimi hoy mangon dagi ne hospital bo pukat piwai ba hujik pudi kaim tawdri hore ngak lega tawgoda ba lao ko thamai thamai naton sina animak pulisibo ai nimi sure Lang thôi bay mo green card su khom khut ta ti khan bidaba yaw sang thaban kui je ko lakti haben natro yari thamo ima pamel de sulakti ye natte ne madi ngang du na tawri du bu ngaro baba phatta nung da thoga akhoi loi le sin na dori ni ne tawisa 마 TV야 TV래 레오디 마 ngalingayda pulis ta pok piyo na pani Imagi mimi, nang nasa libad mo kaday dano. Imabo nung sidra bro. 이마복 Thoy ba? Kaino nang na hayjo mo sandolo. Nang tayo dubo kaino. 이마복 나나이 아무따 구름제리 Kaino nang tayo sibo. 이마복 안강아니도 마사마사이 안하게 젠제분 아이 빠오 하이바이 뜰락저러 그래 따죠 미미도 나나오도 찌엘레 그래 능 아니다 하 그거 무엇이들어 능 무엇이들 따죠 너의 떡은 와이 까미 아우든 뭐게 한이는 마우질레는 따죠 벌써 비워야 돼 아두게 아이 락잡을 따죠 에이 안강 능네 하이파 엠사이 낭을 실리와는 그네 akhoi na sinba dadi mau phatta bini jingan bini haidana yabi pote ne mau halakpi ma na mi gi macha pakhang du da chelu rabadi mi gi macha da gi mama mapa du na kamaina harau harau haidok pa lak toino ba 도바 뭐니 까이들 레오레 오세 아이 강지게 따죠 에이
नचिन ठीक न नंग दिलोई खांग बने हेरो ꯂꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯁꯦꯡꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯁꯧꯗꯗꯤ ꯐꯥꯊꯕꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯕꯅ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯦ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯥꯊꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯪꯉꯝꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯝꯅꯦꯕ ꯇꯥꯆꯧ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯉꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯅꯆꯟꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯧꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯧ ꯂꯧꯔꯛꯄꯗꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯥꯎꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯆꯦ ꯅꯆꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯝꯃꯒꯗꯕꯅꯤ